Góðan daginn, velkomin í sérupptöku fyrir syntaxglugga eða skipanaglugga. Þegar ég að undirbúa próf fyrir viku 2, þá datt mér hugur það væri ágætt tækifæri hér að sýna okkur hvernig við getum notað syntax til þess að spara okkur spórin. Við höfum verið að vinna með value labels og labels í verkefnum hinga til og hluti af prófinu í viku 2 að bæta þessum hérna, skilgreiningum við breytan heimalærdómur með tölugildi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 það sem hver tala stendur fyrir eitthvað ákveðin texta eða já, umfang heimavinn tölugildi 1 aldrei heimavinn ég ætla að sína ykkur hvernig venjulega heimalærdómur það myndum við fara hér setja einn aldrei heima lærdómur og bæta þessu hér inn með því eitt og add tveir var hvað minna en hálftími og þannig myndum maður halda áfram hálftur maður búin það vantar fyrir 3, 4, 5, 6, 7, 8 ég ætla að nota tækifærið og ég ætla bendi ykkur á að oft þannig að gögn eru þegar komin í tölvu þá þarf ekki endilega alltaf það getur verið gott að finna leiði til þess að koma vekk fyrir að þurfa að slá þetta inn aftur ég ætla kópar þetta hérna ég ætla að fara í SPSS ég ætla að búið að opna nýja glugga við höfum minnst á hann en ekki skoða hann til þessa það svo kallega syntax gluggi smá vandræma því að ég upptöku þá breytist skjáupplausni hjá mér ég kannski ég gerði þetta aftur ég hérna gerði paste þannig að ég kópraði þetta úr Word og paste þetta inn í SPSS þessar upplýsingar ætlaði nota og náttúrulega skrifa skipun ég byrja að skrifa value og þá stingur SPS upp á að ég sé að fara að skrifa value labels og ég vel þá skipun svo þurfum við að finna breytu heitið heima lærdómur ég ætla að stækka þetta svo við heima lærdómur þetta er skipun sem segir settu label á tölugildin fyrir breytin heimalærdómur á eftirfarandi hátt það er ekki rétt að nota jaft og hérna þetta er bara heldur alltaf að gera svona við setjum einn gæsalappir og texti og það er alltaf að loka gæsalappunum líka þannig að við tökum jaft jafna merkið út og setjum gæðsjálf í staðinn og þá þarf að vera bil hérna á milli alla skipanir SPSS í svona skipanaglugga þarf að enda með punkti það getur það ágætis viðmið að setja líka auða línu fyrir aftan punktin þannig að þú með aðra skipin hér þá bæði punkturinn og auða línan að segja hér byrjar ný skipun þetta ekki hluti af þessari skipun svo SPSS með einhverja fítur sem til þess að sína okkur þessi skipun nær yfir þessar línur 2 til 10 til þess að keyra svona skipun þá setjum við bendilinn eða sem sagt, þetta sem blikkar hérna bendilinn einhvers staðar inn í skipun það getur verið hér, það getur verið hér það getur verið hér við getum valið hann alla svona og ítum hérna á takka sem eins og play takki á mörgum takkjum
Run selection, það er að keyra það sem valið. Og í þessu tilfelli ein skipun valin. Ég gæti líka gert svona, þá keyrir hún fyrst þessa, síðan þessa, í sömu andranni. Byrjum á þessari. Af því að ég með stillingarna mína þannig, að þá sýnir hún skiparna sem framkvæmdar, hún sýnir það í output klukkanum líka. Og það engin villumelding hér sem bendir til þess að forritið skildi þetta. Ef ég hefði skrifað einhverja vitleysu hérna og ítt á run selection þá kemur villuboð error hún skildi ekki þessa skipun og þar leiðandi gat hún ekki framkvæmd þessa skipun ef ég keyri þetta aftur þá kemur skipunin hér í heilsinni og engin villa sem bendir til sem það tekist frequencies lærdómur er stutt útgáfa af þessari hérna skipin heimalærdóm ef við vitum ok þá fáum við tíðintöflu fyrir heimalærdóm við getum líka kert það hér fá aftur heima ætla að þurrka þetta allt út run selection það líka til önnur stytting fyrir það sem við vilja nota lyklaborðið meira að ýta Ctrl R það það sama og þetta hér þá kemur tíðnitöflan eins og við viljum Það ekki alltaf sem man eftir því hvernig þessar skipanir eru skrifaðar. Þannig að ég ætla að sýna ykkur eina leið til þess að fá skipanir í hérna glugga. Ég fer hér og byrðum undir descriptives frequencies heimalærdómur og í staðið fyrir að ýta á OK, þá ætla ég ýta á paste. Þá kemur, hérna, þá koma raun og verið tvær skipanir dataset aktiv þannig SPSS að láta vita tilkynna hvaða gögn opið það hægt að hafa tvo gagnaglugga opnað samtímis en ég ráður ekki ykkur hafið bara einn í einu langar til að orðin vel þjálfið í notkunna SPSS svo kemur skipunin frequencies fyrir breyturnar eina heimalærdómur og þetta undirskipun í hvaða röð hún á að sína okkur sína okkur hérna niðurstöðunar þessa skipun það hægt en þið þurfum ekki að kunna það að stytta hana heimalærdómur jafngild þessari skipun hér kemur hún aftur